Je suis partant. Cher Richard, merci de ton invitation pour ce premier festival début d'été Montmélian à Bohémie. C'est une première à laquelle nous allons assister et je ne doute pas de ce succès d'aujourd'hui qui grandira au fil des années à venir. La poésie, c'est avant tout l'art de jouer avec les mots d'une langue. C'est un moyen de se libérer, de faire avancer une réflexion, des idées, d'exprimer ses émotions. Car tout un chacun est quelque peu poète, et c'est dans cette diversité que notre société a pu progresser au fil du temps. Le poète est toujours plus ou moins un enfant. Mais c'est un drôle de môme. Pas facile à moucher, invivable, qui casse ses biberons, demande 3 fois sa ration de bouillie et veut toujours prendre à pleine main les seins de sa nourrice. Cette dernière n'arrivant à s'en débarrasser qu'en lui collant entre les doigts un crayon ou quelque chose d'approchant. C'est alors, sur les langes, d'interminables alignements de mots qu'il burine, ponctués de multiples rots de plaisir. Et perdu dans tes mots, c'est la nuit qui donne à ton poème sa luminosité. Dans les mots du poème, il y a du temps qui rythme, du silence qui musique, des images pour demain, des souvenirs qu'on invente, des morts qui tirent la langue, du désir qui se cache, et toutes les autres choses qui ne sont pas nous, qui le sont. Pourvu que mes mots, splendides et beaux, arrivent à t'exprimer comment je veux t'aimer. Pourvu que mes gestes, tendres et lestes, mon corps déploiera et tu m'aimeras. Pour te dire, ma mère, combien je t'aimerai, tant que je serai, tu resteras ma lumière. Tu guides mes pas, tu me montres la voie, même si je ne le veux pas, et tu ne m'en veux pas. Mon plus beau cadeau, ma plus grande joie, la phrase avec ces mots. Je t'aime, maman. Phrase. Tu les as dites sans le savoir. Pouvoir en dire plus, non. Elles tournent toujours, jamais assez. Le sens d'une chiquenaude dans l'air, emportée, emportée. Elles restent ces phrases et contaminent l'ensemble. Elles disent ce qu'elles ont à dire, vraiment, argument ou pas. Tu ne leur opposes pas de résistance. Elles viennent de toi, de nous, dites par un autre ou non. Elles ont des millions d'auteurs, de plusieurs siècles dans toutes les langues du temps et de l'absence. Sous ce même soleil, je prends l'audace de te peindre ces vers prodigieux. Je ne serais pas plus audacieux si seulement ce zèle aurait un écho. Dans le pays des anges, là-bas, il y a fête quand un seul exilé retrouve sa terre natale. J'apprécie une chose chez l'homme blanc, son attachement à la tradition de ses origines. Aujourd'hui, si l'Afrique, notre mère éprise, opprimée, pleure avec désœuvrement, c'est parce que nous avons renié notre culture au profit d'un sudisme édulcoré. Oh, grand-père, la liberté, c'est quoi alors? Avec force, je crie libre arbitre pour donner un oubli à nos hoplites qui deviennent le symbole de notre géole. J'ai vu les roches regarder vers le ciel, comme pour questionner la matière. Mais je n'ai retenu, de ce singulier combat des éléments, que ce pan de toit bleu écrasé de nuages. Et j'ai frémi à ses rides, scarifiant tout mon corps, comme autant de sillons prêts à se gorger de sang. Croyant m'élever au rang d'un dieu que je ne suis pas, comme la montagne qui accouche d'une souris, je me suis détourné de la beauté.
Nous écrivons manifestement une poésie dépenaillée, une poésie de chatte-gouttière qui miaule à la vie, une poésie huileuse qui colle aux mains. Clochards lunaires, nous sommes les seuls à percevoir que la Terre est un astre mort et que les êtres s'y dévitalisent depuis des générations. Nous émettons nos symboles sur ondes diagonales et nous passons pour des fantômes aux yeux des aveugles. Clochards lunaires, nous sommes les seuls à percevoir ces globes sans lumière. Une poésie de haillons, de guenilles, harlequins aux tristes hardes. Notre drapeau, c'est bien cette nuit rapiécée, drap rêche de nos linceuls, une poésie de coins de rue, de terrains vagues, pierrots défoncés. Honni, notre poésie de désespoir flamboyant. Tue, notre poésie de misère éblouissante, en dehors, manifestement. Un rocher, une ombre, une étoile. La route est une femme qui marche, une grande bouche muette, à la nuit d'un chant saccadé, une silhouette portant des nattes. La montagne a une peau rouge, la route un visage pâle. Chacune pense ses plaies avec le drapeau, témoin de pertes sacrées, de clameurs et de silence. Sur la route du Far West, les sentiments vieillissent dans les fourreaux. Toi et ma femme indienne, toi et ma femme cow-boy, on aime comme Calamity Jane, mais on respire comme Geronimo. Pas de grillage pour border la route, pas de péage pour couper l'élan. Le nez des camions est sans limite. A road to be free. Seuls des motels pour relayer l'amour. Au fur et à mesure, chacun se dévoile. La route est un retour sur soi. On y reconnaît ses ruses et ses mensonges. Et une île, un jour, où tout repousse. Des pierres bougent dans la vallée de la mort. À des milles de là, les séquoias y consentent. En fin de parcours, un colibri butine un rayon de lumière. Et mon illusion d'avoir saisi la route. Douai. Le beffroi carillonne à ma mémoire. La scarpe tisse ses repères. Pécancourt, Vraie, Marchienne. Très loin, au bout de ces noms, la mer, vers le nord, rêve d'enfance. La terre se faisait noire comme ma peur. La terre recouvrait la terre et saignait des briques rouges. Ce pays se sculptait avec la sueur. Le travail des hommes l'habitait tout entier. Seuls les terris, parfois immenses, limitaient le regard d'enfant. La terre y reprenait ses droits. L'arbre recouvert renaissait, s'enracinait dans cette écorce noire. C'était ce pays de froid dans le dos, qui tout entier travaillait à la chaleur. Champ ouvert entre deux villes, entre deux corons, la terre assiégée donnait encore du cœur au ventre. C'est là que j'ai appris l'humilité, que j'ai appris à m'enfoncer dans la terre. L'hiver, il fallait chercher le feu, grappiller. Au bas du terri, le feu était parfois déterré à coups de pied. Gaillettes froides comme des glaçons, gaillettes perdues au milieu des pierres, arêtes vives qui brisaient les mains et le dos de l'enfant. Au loin, le soir, la lueur rouge de la sidérurgie. La terre pouvait-elle fondre comme la lave sous nos pas? Ce pays donnait le nord. La peau y trouvait sens. Au pavé des chemins se dessinait le tremblement de vivre.
La terre sûrement portait en elle des tas de secrets, et l'histoire du monde nous réchauffait. Les gens se cachaient pour donner. Ils recouvraient la peine d'un sourire et portaient comme un vêtement le rire et la joie. La seule richesse était noire. Elle sortait en hurlant, comme du ventre de la mer. Les filles se donnaient tôt. Elles avaient le temps aux trousses et permettaient l'amour qui cherche au plus profond. Elles offraient la chaleur pour une rose. C'est leur beauté sans doute et le grain de leur peau nue qui permettait aux mineurs d'affronter la nuit. Les garçons les regardaient et forgeaient leurs rêves sur l'image devinée de leur corps pour s'abîmer sur un ventre inventé, tout chaud de la tendresse retrouvée. La corne d'une péniche déchirait le ciel. Un pont se levait, laissait passer un rêve. Plus loin encore, on travaillait pour la chaleur qui recouvre la peau. C'était ce pays où je n'étais pas, où je ne savais que naître. Aujourd'hui, j'ai perdu sa lumière, j'ai perdu le nord et mon enfance. Alors, ces dessins, qu'est-ce que vous m'avez dessiné de joli là? Et personne n'a su faire le cœur alors. Essayez de faire un petit cœur. Allez-vous? Ok. Non, c'est nous. Quand on apprend l'espagnol, les Espagnols utilisent ce son. Del, oui. Les Portugais n'utilisent pas le O. Hein, ils utilisent le OU. Son. Ça, c'est une lettre spéciale. Ça ne fait pas partie de l'alphabet. C'est un L accroché à un A. Donc on l'écrit d'une manière particulière. Voilà, alors balade, cueillette. Et là, j'ai trouvé cette branche qui m'a inspirée pour faire une lecture. Après, au fur et à mesure des étapes, on verra ce que ça va devenir. La nuit d'avant, on avait vu le grand départ de tous les hommes. C'était une épaisse nuit d'août qui sentait le blé et la sueur de cheval. Les attelages étaient là dans la cour de la gare. Les gros traîneurs de charrues, on les avait attachés dans les brancards des charrettes et ils retenaient à plein rein des chargements de femmes et d'enfants. Le train doucement s'en alla dans la nuit. Il cracha de la braise dans les saules, il prit sa vitesse. Alors les chevaux se mirent à gémir tous ensemble.
Les chants les plus désespérés sont les chants les plus beaux, disait l'autre fada. Et c'est du fond du désespoir que l'on tire la plus belle bière, phénix, fruit du houblon ou de l'eau de la Vésubie. Atchoum, à vos souhaits, mourrez paisibles mes frères, et vous autres, lâchez les tigres de la Révolution. Tais-toi, Biga. Il est temps de te taire, tu parles trop. Certains soirs, vers 23 heures, te couchant, tu ne sais même plus ton nom, tu les tuerais tous. Fatigué de la journée, de n'avoir rien fait ou trop fait, du travail ou de la paresse, ça dépend, tu tuerais. Et pas seulement ce cogne bête et dur et plein de morgue qui vient sur toi. Tu tuerais un peu n'importe qui, n'importe comment, et même celui qui mériterait en dernier d'être tué. Tu tuerais, Biga Daniel, comme les autres, avec volupté, avec sadisme, avec une fébrilité ignoble, ou dans un calme total, dans une tristesse totalement désespérée. Alors, les tigres bleus, les tigres rouges, les tigres yellow ou verts, tantôt noirs et blancs, tantôt verts et rouges. Alors, lâchez les tigres de la Révolution, lâchez les tigres affamés de la Révolution heureuse. C'est pas grand-chose. 3 fois rien. Un rire qui jaillit dans la nuit, quelques pleurs, beaucoup de sueur. Mais c'est ma vie, et j'aime bien. Des amis et du vin pour chanter, assis là, autour de la table. Le soleil qui se lève, peut-être bien un peu fatigué. Des fleurs pour les jours de pluie, des nuits qui m'emplissent d'épouvante. L'espoir que sur le chemin ensemble nous pourrons marcher un moment. Des mots pour rester debout quand l'espoir s'en va. Un petit sac pour mettre mes rêves et des mains qui aident. C'est pas grand-chose, 3 fois rien. Un rire qui jaillit dans la nuit, quelques pleurs, beaucoup de sueur. Mais c'est ma vie et je l'aime bien. C'est un texte d'Alain Peillon. Et donc j'aimais beaucoup le personnage et j'aimais beaucoup ce qu'il écrivait. Et donc j'ai tenu à commencer par un texte d'Alain ce soir. Espagancava, trescore, un ride che giscla di la nuece, cau che plu un mulum de sudù, mas a mia vida e li voli ben, dammi e devim per cantare a chi all'entour de la taula, lo soleil che se nausa, besai ben un po' sassi, espagancava trescore, un rire che giscla di la nuece, cau che plu un mulum de sudù, mas a mia vida e li voli ben, de flu per le giù de plueia, de nueci che m'acclappun de spavent, l'esper che sul cammino pure incamminare un momento espagancava trescore, un ride che giscla di la nuece, cau che plu mulum de sudù, mas a mia vida e li voli ben, de mo per se nausa, cura l'esper se'n va, un sacchetto per lei mio pantai, e de man che aggiudono.
Spagancava trescoe, uride che giscla di la nuece, cau che plu mulum de sudu, mas a mia vida il voli ben. La première fois que Mille Garcin de Pointe a passé le certificat d'études dans le canton de Barjol, on lui a demandé qu'est-ce que les étoiles. Fort de nombreuses observations des ciels d'été lors d'expéditions nocturnes dans Fauvelli, Mille a répondu « Les étoiles, c'est un soleil qui s'est enfruminé, ça a gisclé des barlugues qui se sont rapéguées au ciel. » C'était précis, concis, pas moins hasardeux qu'une autre théorie, infiniment plus poétique. Et pourtant, cette année-là, Mille Garcin de Pointe n'a pas eu le certif. Donc c'est un texte que j'ai écrit hier soir, que j'ai appelé Sentier du futur. Je ne sais pas si c'est de la poésie, mais bon, je fais un coucou avec des mots. Au festival de Montméon, nous avons aiguisé des plumes, dévoilons les coutumes de ce que sera l'avenir. Je sais que Richard Taillefer en fera du fer taillé, Christophe Forgeot forgera ce cri, et Éric Dubois, assis sur Dubois, taquinera Jacques Morin, ce marin des mots. Oui, il s'en va, ce beau festival, mais Abbassia Naïmi gardera un regard sur lui, et Daniel Dumas, qui enfonce sa guitare sur Daniel Biga, ne se fera point rare. De peur que Guy Alix, friand des goyaves, n'ait plus l'œil vers cette messe, point de mire de Michel Mérès, confident de Jean-Pierre Lessieux, ce grand messieurs d'Osségor. Aïe, nos cœurs fondent en larmes, mais cela est sans armes, car ainsi patauge la vie, en rose et en mélancolie. Travaillons, point de siège au malin, parce que ce n'est pas la fin. Espérons que Bruno Raffaelli, dans sa vertu, emmène Jean-Jacques Castec au pays des cahiers du charbon blanc, champ de bataille de Karim Boudjim, car lui aussi est un grand. Idem pour Marina Nikolaev, qui aime siroter Agnès et Roger Duhamel dans l'alchimie de Kershomwanda. Alors sémons la confiance autour du festival en poésie et naîtra la grande aventure des arcanes futurs. Je vous remercie.